Keimah ka min hi Van Cung Lian si i Cung Cung tiah auh khawh ka si. Hakha a ummi Victoria Academy timi sin community sin pakhat ah principal a ṭuan liomi ka si. I kama Victoria Academy nih a voihnihnak batch 2 Diploma in Social and Development Studies timi caah siangngakchia kan kawl lio si. I a ra laimi hnathawng hnaset ti January in thawk dingmi course caah siangngakchia kan thawk lio si caah atu bantukin The Chinland, The Chinland Post hmang in siangngakchia hmailei ah kan sin ah sin a kai duhmi pawl mino pawl caah thawngfianternak thawngtheihternak tuah kan duh caah hi bantukin Chinland Post hmang bia kan chimnak si. I Victoria Academy tuni hitin biachimnak in ka van chim dingmi hna cu Victoria Academy konglam tawi e kan sin ah sin kai si cun zei bantuk zei bantuk opportunity can ṭha dah siangngakchia pawl nih an ngei khawh timi le Victoria Academy sin kai sin kainak caah a herhmi scholarship sin kai a duhmi nih an hmi hnga ding sin luhnak caah a herhmi criteria te pawl kha tuni ah kan van chim lai. Pakhatnak ah Victoria Academy cu zei bantuk sin dah si timi in thawk ka duh. Victoria Academy cu Hakha ummi mino mino hna nih dirhmi community sin pakhat a si i a luan ciami hnathawng ṭaseku cunthla ah rak dirhmi a si. Victoria Academy hi Chiang Mai, Thailand ah a ummi Children Foundation timi nih tangka lei in bawmhnak a pekmi a si. Victoria Academy bantukin Kawlram ah Chinpi ni tel in pini panga ah hi bantuk academy hi a um. I cu pini panga ah a ummi academy hna cu Kachin pini ah a ummi Pinya Taka Academy kan ti. A pahnihnak cu Kayin pini ah a ummi EGG Academy, cun Kaya pini a ummi Live Up Academy kan ti le Shan pini a ummi Cherry Academy le Hakha ummi atu Victoria Academy hna hi an si. Hi hna sin panga hna hi Mimu Education Foundation kan timi foundation pakhat tang ah chiah an si i hi foundation in khan vai Children Foundation kan timi Thailand ah ummi donors sinah khan tangka amah in khan foundation tasin an ra le academy pawl sinah bawmhnak kha pek chin kha a simi si. Victoria Academy nih kan tuahmi kan ngeihmi program academic program fimcawnnak lei program zei pawl zeidah um timi te kha tawinak kan van chim la. E kanmah nih tu lawlaw se kan tlikpimi kan kalpimi kan tuahmi program cu Diploma in Social and Development Studies kan ti i hihi kum hnih kai si. E kum hnih kai si i hi chungah hin kan course a um tuning khi hmai pathum in ser a si. A pakhatnak cu community involvement kan ti. I kan siangngakchia hna nih community ah fak deuh in le thuk deuh in an i teltum khawhnak ding caah timi hmai pakhat timnak kha a si. A pahnihnak cu academic studies kan ti. Academic studies ca lei fimcawnnak lei ah siangngakchia nih ṭha deuh in ca an cawng kho i theihhngalhnak tam deuh an ngei khawhnak caah timi timhnak kha si. A pathumnak cu practical experience kan ti lattueh in a tueh cung an ngah khawhnak ding caah opportunity can ṭha kan ser la timi kha si. Cucaah Victoria Academy ah sin a kaimi siangngakchia nih a pakhatnak ah ca an cawngmi lawng si loin community involvement kan timi sin an kai chung ah NGO, local CSO hei ti bantuk ah internship thlali kalter an si. A pathumnak cu an kai chung ah practical experience timi an ngeih khawhnak ding caah kha internship lawng kha si loin community project kan ti le community project tete kha siangngakchia caah serpiak an si. Cu community project tete cu siangngakchia nih anmah tein an hruai i anmah tein community chungah rian an ṭuan. Mah khakha Victoria Academy nih a sining a nature pi kha a si. I Victoria Academy ah hin hi diploma in Social and Development Studies timi ah hin mu cu cawn dingmi a bik in panga chiah a si. A pakhatnak cu statistic kan ti. Statistic timi statistic le research ti si. Hi kong ah hi ah hin siangngakchia pawl nih research le tingchia lei kanain tuat ning. yakhan hung tuat ning ti bantuk in vai research visual presentation kan ti le Kanain pawl kha pungsan in phawthoh ti bantuk tiang kha an cawng. A pahnihnak cu computer course kan ti i hi computer ah hin basic in advanced Microsoft Office package pawl kha an cawng pin ah i Photoshop, PageMaker, Publisher le InDesign, A plus, video editing le CorelDRAW pawl kha an cawng dih. I a pahnih a pathumnak cu Mirang ca a si. Hi Mirang ca hi a kha in thok si i academic writing skill tiang kha cawnpiak kan si. Academic writing skill tiang kan cawnpiaknak hna a ruang bik cu kan sianginn in diploma an dih tikah hmailei ah a simi pinya yi master master tiang kai a duhmi caah ṭhahnem hna seh timi timhtuahnak he a chekhan in academic writing tiang kha kan chimh mi hna si. I computer le Mirang ca hi a kum khatnak in a kum hnihnak a dih tiang khi cawnpiak kan si. Hihi usa kan pek bikmi course pawl ah ai telmi si. I a pathumnak a palinak cu community development kan ti i hi community development ah hin ṭhen thum in ṭhen khawh si ṭhan. A pakhatnak cu social entrepreneurship kan ti. Hi social entrepreneurship ah hin zei pawl dah an cawng la ti si cun financial management i organization management ti bantuk le project cycle management ti bantuk kha an cawng. Hi mucu nih timmi cu siangngakchia nih sin an di tikah anmah tein an ngei an ti khawh tawk in sipuazi a thawk thiammi a thawk khomi mino si hna seh timi kha kan timmi si. E, a pahnihnak cu learning skill kan ti. Learning skill cacawn ning, presentation tuah ning, public relation tuah ning, public speaking tuah ning te pawl kha hika hin cawn a si. A pathumnak cu ethical leadership and cross culture kan ti. E kan society diverse a simi kan society ah miphun tampi kan um, biaknak tampi kan um. Hi bantuk ah zeitindah mipi he pehtlaihnak kan ngei khawh la? Zei bantuk leadership hi dah hmang usulaw a ṭha la ti bantuk cawnnak si. E makhakha community development tang ah cong dih si. E a panganak a dongnak kan course cu social science kan ti. E lumhu teipai. Lumhu teipai ah hin jama yi ai tel. Cun gender studies ai tel, cun peace studies ai tel, politic ai tel, cun economic and development kan tel, i cun sociology of religion kan tel, i cun ASEAN asi dong ASEAN ngai pawl kong lam cawnnak ASEAN studies kan ti. I cu pin ah introduction to social sciences kan ti i social science chungah ummi theory le concept le perspective le practical issue pawl kha hi introduction to social science ah hin kan cawng chih. E cucaah Victoria Academy a sin a dihmi nih cun a dihka in Mirang ca le computer lei a ta chen ngei la timi zumhnak kan ngei i a pahnihnak ah social science chungah thuk deuh in a theimi mino an si la timi kha kan ruahchanmi a si. I Victoria Academy a sin kai ding caah zei bantuk minung dah kan si herh timi te kha a tawinak in vun chim ṭhan la. A pakhatnak ah kum 16 tlawm bik kan si hau. Victoria Academy a sin kai ding ah cu kum 16 kan si hau. I pahnihnak cu tanghra a awngmi kan si hau. A pathumnak cu Mirang ca kha a che khan a che khan ti tikah ka lung ah a che khan bak khi si ko. Pre intermediate level ma level tal khi kan si hau. Hi level kan si si lo theihnak ding caah Victoria Academy ah sin a sokmi vialte kha Mirang ca entrance phitter an si. I cun kum hnih chung kan sin ah sin a kai khomi sala. I kum hnih chung kha Victoria Academy ah sen kai a herh tinak si. I cu ka Victoria Academy ah sen lunak siangngakchia nih an van mino pawl nih an sok tikah zei pawl dah kan zoh chih ti si cun fimcawmnak lei in thazaang a pemi mino si maw si lo timi pawl kan zoh. A pahnihnak cu mibu zatlang bu hei ti bantuk caah a ṭacuahmi an tliam a zatlang bu hei ti bantuk ca siaherhnak tampi a ngeimi mino an si maw si lo timi kan zoh rih. I pathumnak ah i cacawnnak ah ai tel tum khomi cacawnnak kan ti tikah cawnnak kan ti cawnnak ah ai tel tum khomi cawnnak kan ti tikah class chungah cacawn lawng kha si loin ellen lei ah. extracurricular activity kan ti le kha pawl ah ai tel tum kho ve mi tel a duh ve mi mino an si hauh ti kha kanmah nih kan duhmi si. A ruang cu kanmah Kawlram ah sii-inn panga a um caah hi sii-inn panga chung zong ah exchange program te hna kan ngei. Tikah khin cancan ah Shanpi nih hna kal hau a herh lai hei ti bantuk um caah kha bantuk ah ai tel khomi mino kha si a herh. I zeitindah sii-inn sok khawh si ti si ahcun a kum fatin te sii-inn soknak application hi kan cohlang. August thla hramthawk in application kan cohlang i October na 15 tiang kan cohlang. I cucaah hmaikum January thla in thawk dingmi intake caah sii-inn sok a duhmi, kai kan sin ah kai duhmi kan um si cun atu thla October na 15 hlan ah sok khawh si. I mah kan sok sok khawh sok khawh hnu in entrance examination phit ding si. Tukum hi COVID-19 ruangah entrance examination kan phi kho taktak la maw timi hi a fiang rih lo. Hi ko entrance kan phi kho lo usi cun phone in interview tuah ceceu a si la. I a pathumnak ah cun December thla chungah khin a awngmi siangngakchia pawl kha thawng theihter an si lai i January ninga a zarkhatnak in Victoria Academy in a Victoria Academy ah sen kai thok sela. Victoria Academy ah zei ruangah a sen kan kai la? Ei zei bantuk kan kai ahcun zei bantuk chance dah kan ngei timi hi tlawmpal te van nawl ka duh. A pakhatnak ah Takatu kai a duh ko i away tiin kai dingin a simpimi siangngakchia caah a bik in thazang kan pek hna. A bik in kai dingin forfir kan duh hna. I takatu ah away tiin kan kai bu in Victoria Academy ah full term in sen kai khawh si. E tikah khin kum hnih chung kan sin nan kai la. Nan kai khawh in away tiin ah kum hnih nan pe duh si cun nan hei pe rih ding ka si. Tikah khin ta-check khon he chip bantukin siangngakchia caah a cu miat a um mi si. E cun kan siangngakchia siangngakchia ka hin sen nan kai tikah nan dih tikah kan sinah ummi scholarship opportunity tete pawl kha hmailei ah master pe nan duh si cun kha pawl kha kan sianginn in diploma degree nan ngahnak thawng in chance tam deuh pi kha nan ngah. Cucaah Victoria Academy ah hin mino pawl nih kai ding in forfir kan duh rih hna. A pathumnak Victoria Academy i a dang sin kanmah bantuk sin bantuk kanmah bantuk sin he an i dannak sin an i dannak a sining pakhat cu kanmah nih awaiting kan cohlangmi hi si i awaiting hi zei ruangah kan cohlang ti si cun Laitlang ah company tampi um lo, NGO tampi um lo, CSO tampi um lo. Tikah khin siangngakchia nih rian kawl an harh sual la tiah awaiting hi kan on chihmi si. Tikah khin kan sin ah sin nan dih nanmah tein sibawi nan tuah kho lo sual ah siseh, nanmah tein NGO nan ṭhawng khawh lo, nan dirh khawh lo sual ah siseh, NGO le a um ciami company pawl ah rian nan ṭuan khawh lo sual ah siseh, cozah ah chance nan ngei rih tinak si. Cucaah hi vialte chance hi Victoria Academy nih a ṭha bik i siangngakchia caah lam kan on piak hna. Hi sin kha kum nga kai salai caah, kum kum hnih kai salai caah hi kum hnih kai khawh in nan dih tikah kan dih tikah zei bantuk opportunity dah kan ngei, zei bantuk graduate pathway dah Victoria Academy nih a ngei, Victoria Academy siangngakchia pawl nih an ngei ti bantuk kha tawinak tein ka van chim rih la. A pakhatnak cu local resource person mino ah an cang la timi kha kanmah nih kan i timmi si. I Hakha ah siseh, Kawlram chungah siseh, NGO, Community Based Organization, CSO, Civil Society Organization ti bantuk kha tampi um. Cu pin ah Victoria Academy a sin kai tikah away tin zong kai chih nga caah cozah sin zong ah an lut kho la ti kha si. E cozah sin an lut tikah kanmah nih zei bantuk kanmah sin an kainak thong zeidah na miak ti si cun Mirang ca an thiam deuh la pakhatnak. A pahnihnak ah a pahnihnak ah computer thuṭhu cun in an thiam la timi kha si. Tikah khan cozah ah siseh ah siseh an luh tikah fawi tein rian an ṭuan kho la, rian an tei la timi kha kanmah nih kan duhmi le kan i timmi si. I cu a pahnihnak ah cun atu bantuk Victoria Academy bantuk sianginn siseh, a lenglei sianginn siseh, cozah cozah sin ah siseh, hmailei ah cachimtu dirhmun in a dir khomi mino si te hna seh timi kha kanmah nih kan i timchihmi si. A ruang cu Victoria Academy kum hnih an kai tikah kanmah sin in ramdang sin penak scholarship opportunity kawlpiak an si i an ngahnak ding caah bawmhchan an si. Cupin ah kan donor simi Child Dream Foundation nih sen pakhat ah kum khat ah ma zat tiah scholarship chiahpiakmi kan ngei. Kha bantuk in zong kha siangngakchia ramdang ah master pennak kha kan sianginn nih tawlrel piak a si. E kha bantuk kan duhnak cu an rak kir tikah cachimtu human resource tam deuh kan Laitlang ah karh seh, cachimtu tam deuh karh usih ti timhtuahnak kha si. A pathumnak cu anmah kuteng hrimhrim nih sipuayi a tuah khomi, tuahnak, ruahnak a ngei khomi an si la. Cu pinah sipuayi a si lo hmanh ah community development caah project a ser khomi, project a ṭhithruai khomi mino si hna seh timi kha kan i timh i si. Palinak a donghnak cu higher education opportunity. Higher education opportunity a simi pingayi caah ramdang kainak caah hin a si ruang ah si ah siseh, a dang ram ah siseh, hika ah hin kanmah nih a diga in atu tiang ah chance kan ngeimi cu pahnih si. A pakhatnak ah Prosper Burma he Prosper Burma in Tasin scholarship in ramdang kainak. A pahnihnak cu Children Foundation in ramdang ah sin kainak si. Prosper Burma hi kanmah VE he partner si. Amah sin in L Sky, L Sky kho in scholarship amah sin in sok. L Sky nak tiang kha, IELTS kai nak tiang kha amah nih tawlrel piak le bawmh si kan siangngakchia caah. Cun Children nih bachelor kainak siseh, master kainak siseh, kan siangngakchia le kan vuanṭhan caah scholarship chiahpiak si. Kha pawl kha siangngakchia pawl nih na miaknak si, ramdang sin kai duhmi siangngakchia pawl nih chan ṭha an ngeihnak a si. Tuition fee um maw? Ti si ahcun kan sin ah tuition fee um ve ko. E thlakhat ah thong 15 si. Thlakhat ah thong 15 si i a song ah um ka duh ti si cun a song ah ei man he umnak man he a za tein thlakhat ah thong 50 si. Nain tangka lei in a harsa deuhmi chungkhar caah scholarship 10 pen kan ngeih kum khat ah. Scholarship minung 10 pen spot kan pe kho hna. E kum khat ah siangngakchia kan cohlangmi hi 32 a si. Hi 32 caah hin a tlawm chungah hin 32 chungah a tlawm bik minung 10 hi full scholarship kan pe hna i hi full scholarship ah hin zei pawl dah ai tel ti si cun nan tuition fee kha a cover dih, cun umnak a cover dih, einak a cover, einak eiman a cover pin ah thlakhat ah stipend 25,000 pek che si. I tampi lawmnak ka ngei.